Kontrabandi ajaväe on CP pluss Messi Yokohamas Jaapanis ja oleme Tamroni boksi juures ning minu käes on siis Tamroni lai nurksuum objektiiv 15-30 mm, mis on mõeldud täiskaadrile ja mis on varustatud stabilisaatoriga. Kui me fotogeenul saime enda kätte prototüüpversiooni, mida ei lubati selle kaamera ette panna, kuna ei ole vaid päris lõpp-produktiga, siis tänaseks on mul käes täiesti töötav lõpliku versioon. Ja siis see versioon, mis jõuab lettidele ja üsna peaga meil Eestis fotopointi lettidele. Tegemist on siis ülilainurk zoom-objektiiviga, mõeldud enne kõike täiskaadrile, soovib ka loomulikult poolkaadrile ja varustatud stabilisaatoriga. Ja see stabilisaator teeb ta oma laastetuses ainulaadseks, sest ei Canonil ega Nikonil ei ole sellist lainurk objektiivi, mis oleks varustatud stabilisaatoriga. Ja stabilisaator üliti on nii samas kohe külje peal, saab sisse välja ja siis sisse lülitada. Nii zoomi rõngas kui teravustamise rõngas mõnevad on pehme käiguga sellised konkreetsed ja kummeeritud katlega, et mugav käes. Teist on ka näha, et kui me zoomime, sõidab välja. Ja nii nagu lainurk selle objektiivile omane, ülilaiale, on ka siin siis esilähtuslikke võimsalt kumer. Kui Tamroni 24-70 ja 72-8 avaga mõlemad oli väga tõsine Tamroni samm profiturule, siis 15-30 ja siia juurde panna uus 90 makroobjektiiv, siis tegelikult on Tamronil profi klassi line-up põhimõtteliselt olemas. Ehk siis ka see on enne kõike profiklassi objektiiv, ülilainult zoom objektiiv stabilisaatoriga, kvaliteetne. Tegin ka siin pilti, teravusele kurta ei saa, lainur 15 mm, väga mõnus maastiku jaoks või interiööride jaoks, sest moonutused kusjuures on suhteliselt väikendade kontrolli all korralikult. Et esamulje igati positiivne, igati hea.